Ub, nyob zoo, kuv mus noj rau Obama ntawm no ub yuv pawv rau hauv lawm. Noj kiag ntawm hnub no ub pawv hauv thiab. Ntxhuav tas, nej pom tam sim no kuv nqis mus khaws. Ub, qab tiag tiag tseem ntxhuav thiab. Khuv xim tshaj lug. Ntxhuav tas rau hauv lawm, khuv xim tshaj. Tam no yog kuv nqis mus khaws xwb. Qab kawg no ntxhuav thiab. Tsam nkim lub niag zog los thiab los ntuj. Ntawm no mas tau mas, kuv ncia tau saum kuv thaij teb chaws nej saib. Saib ntej zog kawg ntim zog. Ub, tsev mas siab tsis siab mas siab tiag tiag li lawm. Cov lub nroog no mas loj tsis loj mas me tsis me mas, ob tog qhwv ob tog nrhab mas ua yuv. Tej zaum yus mus mus yus nov qab kev thiab, los tsis tau tshais pw no thiab. Ob peb thawj zaug peb nyuaj tuaj tso ces ua yuv ces pam li tas tsis nco qab tau nrhiav tshais pw, nrhiav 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 tau ces twb yog ib tag hmo dua. Tsev peb pw ces no xwb tsis mus thaij peb tsev nej saib. Nyob li no xwb os, khaub hlab tshaj. Tej nim no qias tas tas thiab. Tej nim tshau neeb tej nim no ub qias tshaj. Tsev niag npawg no ces ua yuv, no mas peb mus hauj lwm tsaus ntuj los ces lawv pw ib cov niag os tsaug tsis tsaug zog li lawm ntag. Es kuv xav xav kuv nyiam muab ib nyuag qho npam maj coj los hlab rau noj no tsis siv ntxhuav mus rau hauv thiaj tsis tau noj, tu siab dhau npau taws rau lawm. Nyob dog dig no xwb, qias tas tas li thiab no, cov niag ntsej muag tsuam no tub nkeeg tshib tshaj thiab. No xwb, tsis muaj dab tsi tham thiab, nkees thiab kuv pw sab tim no.